nga laika si gaw shut taw na, pure in heart, i, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Hpa majaw myit san seng ra lam, Madu Yesu tsun a ta? Ndai mungga gaw, sumsing Karai Kasang kaw na shangun dat ai kasha shingtai Yesu Hkristu dinghta mungkan ga de du ai shaloi, shawng nnan taw gaw shi nawku htingnu hkan e tara hkaw ai, synagogue ngu nna i tara jarawp hkan e hkaw ai. Rai timung, nawku hpung hpe woi awn taw nga Hparishe ni, tara na e hkinjawng agyi ni, laika ka sara ni, shanhte mungga hpe hkan ai ni re, woi awn taw nga ai makam masham ningbaw ningla ni rai ma ai rai timung, mungga kaw nna Karai Kasang jaw dat ai mungga hte lani nhtan shai ai zawn, shanhte myit n san n seng ai lam byin taw nga hpe, Kawa Karai Kasang gaw mu ya re majaw, Madu Yesu gaw tsun ya, shi gaw tara jaw ya wa re. Rai yang e, hkan taw nga, shut taw nga rai jang, Madu Yesu gaw shadum, dai gaw shut nga ai ngu na madi madun ai. Shaloi n kam madat ma ai, pawt ma ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu gaw gara hku rai ta nga, nanhte gaw namhtun hpraw chya tawn da ai, hpa gaw da, lup hte pung ma ai, ngu pyi tsun hkra rai nna, hta lam dawm ai. Shaloi Yesu Hkristu gaw, nawku htingnu hkan e, tara jarawp hkan e, tara n lu hkaw sa gaw, n hkaw shangun ga yaw, shi mungga ma n hkan madat ga, ngu nna woi awn ai ni lagu galaw sai nga jang, hpa baw byin wa ta nga yang, Madu Yesu gaw bum ntsa de lung ai, rai na e, bum ntsa de lung hkawm rai, lung nna, lung mat wa jang mung, shi hpang e wunawng wa shinggyim sha law law hkan rai jang e, bum ntsa kaw na tara ngu i, tara hkaw ai ga, beatitude ngu na tsun ai English gaw, dai kaw e a lu ai tara hkaw ai nga. Dan na hka makau de i du, pang, Galile nawng makau hkan e i hkaw rai jang, shara shagu shi du ai shara kaw gaw, tara hkaw ai shara tai mat wa na hkaw ai hpe, a lu ai tara kaw na lawm ai. Rai jang, ndai tara kaw gaw, Mahte daw kaba 5 kaji 8 gaw, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai. Hpa majaw ndai tsun a ta nga ai? Shinggyim masha ni myit n san seng ai ngu hpe shi chye nga ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu shi shawng nnan e tara hkaw hpang wa hte hpa baw shawng tsun a ta nga yang, myit malai lu mu, sumsing lamu mungdan du wa n-gang ra ai ngu na shi tsun nga ai. Repent nga i, the kingdom of God is near nga i, tsun nga ai. Hpa majaw, myit n san n seng taw nga ma ai majaw gaw, myit san seng na matu gaw, myit malai lu ra ngu na tara hkaw hpang ai re. Ndai gaw tara hkaw hpang sai re majaw gaw, masha gaw myit malai lu ra, myit san seng yu ra, kaning rai nme law da, shanhte Karai Kasang hpe mu lu na maru ai. Karai Kasang hpe mu lu na matu gaw myit san seng ra ai. Myit n san seng yang gara hku mung n lu mu ai, ngu ai lachyum re. Dinghta mungkan ga kaw anhte kamsham ai ni grau na gaw Karai Kasang hpe mu mayu ai n rai, sumsing mungdan shang mayu ai, mu ai sha pyi n ga, naw shang sha mayu ai. Dai rai majaw gaw, dai hku rai na, Karai Kasang hte hkrum lu na matu gaw, myit san seng ra ai. Myit san seng ai hpe gaw, anhte kadai mung, shinggyim masha shada n mu lu ai bungli re. Rai timung, Karai Kasang gaw mu ai da. Hkri hkraw lami laman mahkra hte, tinang myit masin gaw hpa baw myit mang taw nga ai kaw du hkra, mu dinghkren ai Karai Kasang re majaw gaw, shi mu ai. Dai majaw shinggyim masha ni hpe, yawng hte hpe myi man lata sha, yawng hte gaw myit malai lu ra ai, myit n san seng ma ai majaw, myit malai lu ra ai, myit san seng ra ai, ngu nna Madu Yesu Hkristu shi tsun nga ai. Dai majaw Madu Yesu tsun ai ga hpe anhte myit dum rai shaloi gaw, hpa baw rai ta, Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe nan shi gara hku tsun a ta nga yang, nye a lam sharin la mu ngu na tsun ai, shi kaw na sharin la lu na matu ndai lam tsun ai re. Rai jang, sumsing mungdan mu lu na hte seng nna, mu lu ai hte sha pyi n ga, anhte gaw shang sha mayu re n rai, Shaloi gaw, nambat langai gaw dai myit san seng ra ai re. Rai timung, Chyum laika Mahte, Yawhan daw ban 3 kaji 3 kaw gaw, grau hku tsun a ta nga yang, Yesu gaw, ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, ntsa de nna n shangai ai masha gaw Karai Kasang a mungdan hpe mu lu na n rai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu shi nan shi hkaw tsun ai gaw, hpa baw tsun a ta nga yang, sumsing mungdan mu lu na matu sha pyi gaw, hpa baw rai ta? Ntsa de nna shangai hkrum ra ai ga, ntsa de nna she sumsing mungdan mu lu na, mu ai ngu gaw, htaw grai tsan ai kaw na mai mu ai. Rai timung, mu ai hte n ngut ai, anhte gaw gara de, hpa baw rai mayu a ta nga, anhte gaw sumsing mungdan kaw shang nan shang sha mayu ai, rai i, Karai Kasang hte nan hkrum mayu ai re majaw gaw, Yawhan daw ban 5 kaji 10, kaji 5 kaw, Yawhan daw ban 3 kaji 5 kaw na, nang gaw ga da anhte mai hti ai, rau hti u ga. Yesu gaw, ngai nang hpe kaja wa teng teng tsun de ga, hka hte wenyi e n shangai ai masha gaw, Karai Kasang a mungdan hta shang lu na n rai, yu. Dai majaw, sumsing mungdan hpe mu lu madang sha n rai, shang sha lu na matu gaw, hka hte wenyi e shangai ra ai. Hka hte wenyi e shangai ra galang. Yaw, hka hte shangai ngu hpe e, Madu Yesu Hkristu dai hku tsun ai i, rai jang, hka hte shangai nga shaloi nkau mi gaw hkalup hkam ai hpe e, rai sam ai, ngai hkalup hkam jang gaw, sumsing mungdan shang sha lu na ring nna myit ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe asan sha tsun ai gaw, hkumhkrang hte shangai gaw hkumhkrang rai nga ai, wenyi hte shangai chyawm gaw wenyi rai nga ai, ngu tsun ai majaw, hka hte shangai ngu gaw kanu a hkritung kaw na shangai ai langai sha re. Dai majaw, kanu a hkritung kaw na n shangai masha gaw, dinghta mungkan ga kaw masha n mai sa tai, n mai du ai. Rai timung, anhte mu lu na matu, anhte shang sha lu na matu gaw, sumsing mungdan re majaw, sumsing lamu mungdan shang sha lu na matu gaw, wenyi hte shangai ra. Dai majaw, hka hte shangai ngu gaw, kanu a hkritung kaw na shangai hpe tsun ai re, rai na e, wenyi hta shangai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a wenyi hpe i anhte lu la lam re hpe ngai gaw chye na ra ai. Rai yang, dai lu la sai ngu ni gaw, Madu Yesu Hkristu a wenyi hpe up hkang shangun sai re majaw gaw, Yesu Hkristu a sharawng awng ai hku, sumsing Kawa Karai Kasang ra hku chye asak hkrung ai da. Ndai kaw e yu shaloi, anhte ndai lam hpa majaw, dai ni Madu Yesu gaw ndai lam hpa majaw tsun taw nga ta nga shaloi, mungkan shinggyim masha ni gaw, law law wa mungkan shinggyim masha ni gaw, Karai Kasang n nga ai, ngu nna tsun taw nga ai. Dinghta mungkan ga kaw e yu dat ai shaloi, Karai n nga ai, ngu nna tsun ai ni nga ai. Communist ni ne i, Karai Kasang n nga ai, ngu nna tsun ai. Mawa mung gaw communist mungdan, mungkan ting gaw kaw e masha law dik htum ai mungdan, Karai Kasang n nga ai, ngu tsun ai. Rai timung, shinggyim masha gaw Karai Kasang n nga nga gaw, n mai na re nga na, kata na ni i mung masha ni gaw tsun ai jang, taw dai hku nga jang, nang mahtang Karai Kasang rai sa mai nga na, Mao Zedong hpe mahtang she naw wa ma ai, ne, naw gaw n lu nga hku nga. Dai majaw Karai Kasang nga ai. Hpa majaw dai zawn Karai Kasang n nga nga tsun ta nga yang gaw, Shakawn Kungdawn 14 kaji 1 gaw rau hti ga, mana ai wa gaw Karai Kasang n nga ai, nga nna shi a kraw e a tsun nga ai. Shanhte tsam mat nga ma ai rai nna, matsat shabat lai lai hkan nang ma ai, kadai mung kaja ai amu n galaw ma ai. Myit n san n seng ai ngu gaw wenyi n san majaw ai. Karai Kasang a chyoi pra wenyi gaw san seng ai. Shaloi Karai Kasang a wenyi hte e lu matut ai i, anhte a myit masin gaw, myi gaw n san ai re majaw, Yesu Hkristu a wenyi anhte kata gaw up hkang shangun jang she, shi gaw san seng nga, shaloi she hpa baw rai ta nga yang, shi gaw matsat shabat re n galaw masai, matsat shabat re n myit mang masai, matsat shabat re ngu gaw, ya masha law law gaw, matsat shabat re nga, gara zawn re hpe tsun a ta nga, shaloi matsat shabat re wa gaw, a, ni wa mana taw nga nga i, law law tsun ai ne i, hkumpup ni chya la, hpa gaw hpa, amyu myu i, Rai nkai galaw dan rai shaloi, ndai mana nga nga. Dai hta grau sawng ai gaw, Karai Kasang n nga ai, ngu nna tsun ai gaw, mana ai da yaw. Masha langai mi hpe nang mana rai nga nga tsun ai shaloi pyaw ai, tsun katut yang n pyaw. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw ning tsun ai yaw, mana ai wa gaw Karai Kasang n nga ai, ngu tsun ai. Dai ni nang gaw anhte mungga madat taw nga ni kadai mung mana kaw n lawm ai, i rai, hpa majaw nga, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang nga ai, ngu nna kamsham ai ni re majaw gaw, anhte mana kaw n lawm sai i. Rai timung, anhte hpa baw re ta nga shaloi, kamsham ai shaloi, anhte na myit masin kraw lang kaw, chyoi pra wenyi hpe up shangun ai shaloi, n up shangun jang, ndai kaw e, hpa baw rai ta, myit masin gaw madi magaw rai na, myit mang ai ta. Ya Yeremi laika daw kaba 17 kaji 6 gaw rau jawm hti ga, rau nga ne, rau jawm hti ga. Myit masin gaw rai yawng mayawng hkra magaw htum nna, grai n hkru nga ai, dai hpe kadai chye lu a ta? Mungkan ntsa kaw e magaw dik htum ai gaw hpa baw rai shadu nga ai. Myit masin re ai ga, anhte Chyum laika kaw na e chye yu yaw. Chyum laika n chye hkrup ai ni gaw hpa baw ai, nga na dai nhtai shaw na grai yak ai, nai. Anhte Myen mung gaw magaw dik htum ai mungdan kaw lawm ai. Nanhte hti kyu ma ai? Kyu ma. Myen ni na grau tsawm dik htum ai ngu ai gaw, Lewi tsin lata saga nga jang, hpa baw hpe lata da nga, grau lu magaw ai hpe, lata ni pyi gaw hpa baw i madi magaw rai na, lu magaw dik htum ai hpe hpa baw nga ai, tsawm dik htum ai, nga na mat jaw ai. Nanhte mying ga ka ni mu yawn ai, madi magaw re, malang ai hku hpe n tsawm ai ma, grau lu magaw jang she, grau tsawm ai. Ndai gaw, sample tsun dan ai, chye na na. Dai majaw mungkan ntsa kaw e, anhte mungdan kadi ram jam jau mat a ta nga shaloi, nem dik htum ai gaw, tung hkun sung dik htum ai de wa hkrat taw mungdan rai taw nga. Anhte Myen mungdan hta e matsan ni gaw mungkan kaw pyi n nga na sai. Tam tip gaw n mu masai. Hpa majaw ndai hku byin a ta nga sai. Shanhte Karai Kasang hpe n kam. Nai, dai majaw Karai Kasang hpe n kam jang, hpa baw byin wa ai? Magaw wa, madi magaw byin wa. Ndai lam a majaw, myit masin gaw magaw dik htum re nga gaw, lata shinggan ai i, lata hku magaw dan ai sha n-ga, myit masin gaw dai hta grau magaw ai majaw gaw, nanhte dai hku hkum galaw nga jang i, hpa baw galaw da nga sai. Myen mung ga, Myen ga nga ai. Mut a mapa, kadai shin ya ai. Mut a mapa, ningga majaw, kadai shin ya. Ngai shadu ai, nanhte jawng lung na chye wa gaw, ngai ngai. Jawng n lung ai ni pyi chye. Kadai shin ya ta nga yang, gumlau nat shin ya. Dai majaw gaw, ndai gaw automatic yawng chye. Dai majaw chye masu jang she, hpa gaw i chye madi magaw jang she, ningga chaw ai ngu ai. Ningga chaw jang gaw, hpa gaw Myen hkung ai gaw, lu ye le nga tsun ai. Kai, nang wa kai lu ye le yaw nga jang, tsun katup wa kai na kabu naw, ngai chyawm gaw rai rai masai. Kaja nga Karai Kasang a ningmu hku gaw hpa baw rai, magaw dik htum ai. Myit masin gaw arai yawng mayawng hta magaw htum re nga, myit masin magaw ai majaw, dai hku chye magaw dan jang, dai hku rai. Myen mung kaw na ni hpe e, UN kaw na ni mung n mai sa, n mai sa shagrip ai, hpa baw rai. E, gara hku tsun na ta nga, nanhte dai hkum galaw nga jang e, masha hkum sat nga jang, n sat na re, n sat na re. Myit malai lu sai zawn zawn tsun. Kaja mung bai, i sat taw rai, sat taw. Dai hku nga jang n mai shagrip gaw. Htaw, Arab mungkan na ni gaw, nang dai hku hkum galaw nga, galaw na, dai hku galaw nga jang, n galaw, dai hku lai. Shaloi gaw ading sha rai na, mai shagrip ai. Rai timung, Myen mung hpe gaw, ya kai ni mada taw nga, UN kaw nanhte sa na ta, nanhte sa shagrip na gaw, hpa hkum shagrip, hpa hkum rim sa, n sa ai, hpa majaw, Sa tsun yang gaw, grau da, mung masha hpe shing sat yaw, e, n san na re, n san na re, htaw gaw baw myit hkrat taw, n rai, n-gup gaw, n san ai. Dai hpe e magaw ngu tsun ai nga, dai gaw, dan jaw, ndai zawn re gaw, n kamsham ai, Karai Kasang hpe n kam ai mungdan kaw anhte prat pra majaw, matsan sharan re na anhte byin taw re ngu anhte lagu chye na mai. Dan jaw, anhte Myen mung hpe e tsawra jang, Madu Yesu Hkristu hpang de kayin wa u ga, Myen mung gaw Karai Kasang hpe kamsham wa u ga nga shaloi she, Karai Kasang woi sharawt ai re. Dai majaw shi hpe e i kamsham sai nga jang she, myit masin gaw san seng wa na re. Myit masin san seng jang she, chyeju dai gaw hpring na gaw, chyeju jaw na Karai Kasang rai nga gaw, dai majaw ndai hpe e mu lu. Ya hpa majaw lagu lu tsun na ta nga yang ga, ga shagawp ai ga lu ga, 12 kaji 5 kaw rau hti ga, dinghpring ai ni a myit mang ai hku ding nga ai, tara nlang ai ni a maw ai hku chyawm gaw, galai galau rai nga ai. Yaw, dinghpring ai ni gaw, ding ai gaw, hpring hkra ding ai, kadai kaw rai, Madu Yesu gaw dinghpring ai rai, dai jang, shi hpe, shi nan tsun ai, ngai gaw tengman ai hte i dinghpring re, nga nga gaw. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe yin la hkap la kamsham ai ni myit mang ai gaw, ding ai hku myit mang ai. Ding ai hpe e gaw, maw gang, nkau mi gaw grau tsun ai ga, malang ai ngu tsun ai. Malang ai. Dai gaw, dingman ai ni i Karai Kasang hpe kamsham jang, myit masin dingmat wa ai. Dai majaw, makam masham lu la hkra, kamsham ai mungdan byin wa hkra, anhte kamsham ni yawng hte akyu hpyi ya na, lit nga ai ngu nna, anhte lagu myit la ga, kalang lang gaw anhte grau dan nga, n kam hpyi mat sai, ndai ni ladu lai sai, katut hta mu ga i, hpa gaw rai na ta? Htung marai di kap kap mau ga nga na, dai hku matsa ni mung i nga, anhte gaw. Pyi n tsun hta rai timung, myit kaw na, n tsun shapraw tim myit kaw dagu myit ai ni mai nga, nga na, myit kaw dagu tsun jang gaw, myit masin gaw i magaw ai rai. Magaw taw sa gaw, dai majaw dai ma n mai. Dai majaw gaw, anhte mungdan hpe tsawra jang, mung masha yawng hte kamsham wa u ga, Karai Kasang hpe mu tam u ga, Karai Kasang kaw kamsham wa u ga, ngu nna, yu hpyi na gaw lit nga na re ngu mu ga hku re. Rai yang, ya ndai kaw e, gara hku rai ta nga yang, shakawn kungdawn sara rai nga ai, Dawi hkawhkam i, shi tsun ai ga kaw na yu ga. Shakawn kungdawn 51 kaji 10 kaw na 11 kaw, rau hti ga. Karai Kasang e, ngai hta n san, n seng ai myit hkan tawn da nna, akyu nga ai Wenyi nye a kata e shabai bang ya e, na a myi man na ngai hpe hkum shaden kau e, na a chyoi pra ai Wenyi ngai hta na hkum lawm la ya e. Hpa majaw ndai tsun ai rai. Dawi gaw, Dawi hkawhkam gaw, grai myit su ai, Karai Kasang grai tsawra dik htum ai re ai. Shawlu gade ram shi hpe zingri timung n rai i, hkan shachyut timung shi hpe sat lu na timung shi n sat ai. Namman jaw hkam ai Karai Kasang e i, lata da ai majaw, nye lata hte n hkra u ga, grai sadi ai re. Rai timung, shi gara kaw wa ai, daram dingman taw nga gara kaw wa ai, hkrat sum ai re. Besheba ngu ai nu, Uria madu jan kaw hkrat sum ai, anhte yawng chye sai. Shaloi gaw, yu, grai dingman taw nga ai ni mung gara kaw hkrat sum chye ai. Grai dingman na la ni mung, Besheba kaw hkrat sum chye, Besheba gaw num i la i, num kaw hkrat sum chye ai. Sadi na matu yaw, ya nang gaw anhte kawa la ni yawng hte mi grai su ni hkrai rai na i, grai dingman ni hkrai rai na, rai timung mai hkrat sum ai hpe sadi jaw nga ga ai. Shaloi hpa gaw rai ta, Besheba kaw sa hkrat sum rai shaloi gaw, Uria hpe mung hpyen dat, grau masawng ai de le, hpyen laja lana re de, ya rai yang gaw, manmaw de shangun ai zawn na, myen hpyen ni, myen hpyen ni kaw na ni, ya pyi n sat ra sha, hpa gaw rai ta, hka sang hkaw kaw na lung wa ni, kata kaw e rim bang da ni lai. hpyen la myit na ni lai. Dai kaw pyi nsa pyi n lu sa na si mat ai da i, ya, dai hpa sara ma ngai tsun dan ai. Dai zawn re, Tsun Myu gaw, ngu saga le, dai gaw, Myen mung kaw nna gaw, ndai zawn re na tsun ga nga yang gaw, hkawhkam, Dawi hkawhkam zawn re na, mai hkrat sum ai ngu mu nga, rai jang, Dawi hkawhkam gaw shi, ndai hku hkrat sum sai majaw shi, Karai Kasang kaw hpyi nem taw mat ai gaw shi, n rai sai, ngu na e. I, myihtoi na tan wa i, sa shadum ai hte shi myit dum na, Karai Kasang ngai shut sai law, nga shut sai kaw na gaw, ngai n jaw hku she galaw saga, nye myit masin mana makam magaw mat a hka, ngai n dingman mat saga, ngai shut sai law, Karai Kasang e ngai hpe naw matsan dum na rit, ngu nna she, Karai Kasang kaw na ngai hta san seng ai myit hpan tawn da nna, myit n san seng mat a hka, dan pyaw ngai hpe san seng ai myit e bai hpan bang ya ni? Agring nga ai na a wenyi, yu yang, gring nga ai Karai Kasang na wenyi, chyoi pra wenyi gaw, nye a kata e bai bang ya e hpa majaw rai. Chyoi pra wenyi naw rawng taw nga yang gaw, shi n dingman ai galaw na n re gaw. Dai majaw gaw, shi kaw na chyoi pra wenyi pru mat wa sai hte shi dum ai. Gara kaw na shi la ta nga yang, shi a shawng kaw na hkawhkam kadai ta? Shawlu hkawhkam Karai Kasang a ga n madat ai majaw, shi kaw na chyoi pra wenyi lai hprawng pru mat wa na, Dawi kaw jung ai n rai i? Dai shi mahkrum madup dai nga taw nga majaw, shi kaw chyoi pra wenyi jung ai re. Rai timung, hpa baw rai ta nga, Batseba hpe mu dat jang, shi myit magaw mat sai n rai i? Shaloi hpa baw rai ta, chyoi pra wenyi hprawng pru mat wa hpang sai, shi chye nga. Dai majaw, nye a kata hta chyoi pra wenyi i bai shabai bang ya e, ngai kaw na hkum dawng la kau ya rit law, ngu na Karai Kasang kaw hpyi nem ai. Na a myi man na ngai hpe hkum shaden kau e, Karai Kasang na man kaw na ngai hpe shaden kau ngu gaw, gaw chale kau hpe tsun ai le i, shaden kau na n galaw ga, tsun nga. Na a chyoi pra ai wenyi ngai hta na hkum dawm la ya e law. Karai Kasang kaw na chyoi pra wenyi ngai kaw rawng taw nga kaw na, hkum dawm la kau ya rit, she shanu shangun rit, ngu na hpyi nem tawng ban. Dai kaw na, mung shi si ten du hkra, Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang hpe hkra na, chyoi pra wenyi up hkang shangun ai hku rai, up hkang ai hku na shi asak hkrung mat wa, Karai Kasang tsawra dik htum ai hkawhkam ndai hku tai mat wa, masha gaw n shut ai gaw n nga ai, rai timung, bai shut shut re gaw hpe n galaw sai, chyoi pra wenyi rawng taw majaw re ngu ndai kaw na mu lu ai. Dai majaw jahtum hku rai na, n-gun jaw mayu gaw, hpa baw rai ta ngu, Mahte daw ba 11 kaji 29 gaw, bai hti ga i, ngai gaw myit sumnung ai hte myit gyip nga nngai rai nna, nye a kanlang hpe hkai mu, nye a lam shaga mu, dai rai yang, nanhte myit masin pan sa ai hkrum na malit dai. Kaning rai nme law, nye a kanlang hpai loi ai hte, nye a lit mung tsang nga li ai, ngu mu ai. Dai majaw gaw, ndai lam myit masin san seng na matu gaw, hpa baw rai ta nga yang, nye a lam shaga mu. Madu Yesu Hkristu tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi gaw dinghpring ai, magyi magaw n nga ai, tengman ai, dinghpring ai gaw, ding ai ngu gaw, htum hkra na i, ding ai re. Dai majaw gaw, shi chyu sha chyoi pra ai Karai Kasang re i, dai majaw shi kaw na shingna mu. Dai majaw anhte na ai daw gaw kadai rai na ta nga yang, Yesu Hkristu rai nga ai. Dai majaw gaw, myit masin, Yesu Hkristu hpe e up hkang lu shangun sai nga jang, na myit masin, nye myit masin gaw, hpa baw rai wa na rai, san seng wa na re. Dai majaw myit san seng ai ni gaw, hpa baw rai na ra, a lu myit dai. A lu ngu hpa baw hpe tsun ai rai. A lu ai ngu gaw, shagrau ai hta gaw dai a lu ngu hta jan ai ga gaw kaga n nga sai, n rai i? Kaja dik htum nan rai sai, ngu the best re, the best of the best re, a lu ai ngu gaw, chyeju hpring tsup sai. Dai majaw gaw, Karai Kasang ra sharawng awng, nang ngai yawng hte hpe kadai hpe ma kaji kaba hkum grai ting na, kadai hpe n lata ai, myi man n lata ai, Karai Kasang gaw, dai ni na shakawn mahkawn kaw nanhte dum na rai, myit nanhte shakawn mahkawn ai, praise and worship woi shakawn ai shaloi, hpa nga ai, i dum ai, dum ai, Karai Kasang chyu sha dinghpring ai, Karai Kasang chyu sha tengman ai, Karai Kasang chyu sha tsawra ai, hpa ra, Karai Kasang chyu sha arawng sadang yu nga ai, Karai Kasang a myit ningsang chyu sha htani htana agri ngai nga n nga ai. Karai Kasang a, ngai na dat ai kaw na, nye na gaw bang da lai. Oh, Karai Kasang, na ramma ni hpe, na n-gup, ramma ni a n-gup hpe lang na mung Karai Kasang chye lang taw nga sai. Dai majaw Karai Kasang gaw, anhte sit shang ga, na, myit malai lu na matu Karai Kasang nan tsun ai majaw, repent i, nga tsun ai. Myit malai lu na Karai Kasang gaw sit shang ga, Yesu Hkristu kaw na anhte shi na ga, myit san seng ai ni gaw a lu ma ai, nga hte maren myit san seng nna, a lu ni, anhte tai na re, mungga madat hkam la na, tatut hkrang shapraw sa wa ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na chyeju hpring chyeju nga ga law.